No, no, eh vaffanculo difesa, mi siete aperti come una cosa, ma no, no, eh vaffanculo, no, no ma vaffanculo, ma dai, vaffanculo, no, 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 troia di merda, eh porca vacca di merda, spizzere, troia, troia, puttana zoccola, se non bestemmio guarda, ma la troia di Cliche, di nuovo clichy! Basta clichy, io non ti voglio più vedere in squadra! Mi hai rotto i coglioni, non mantieni mai la marcatura, non sei colpire di testa, non sei saltare, non sei fare un cazzo! Non mi devo incazzare, porca puttana! Vaffanculo, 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 vaffanculo! Vaffanculo! No, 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 no! Vaffanculo, ma portiere, ma che cazzo mi pari così? Il progetto ventesimo! Vaffanculo, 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 la canzoncina così si chiama... Vaffanculo, sto portiere, sto difensore, vaffanculo, Sto come cazzo gioco io Ma vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo Rigor, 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 rigor Stiamo calmo, stiamo calmo, rigor Ma vaffanculo, ma vaffanculo, vaffanculo Vaffanculo, difensori di merda Difensori di merda Difensori di merda No, cazzo di merda di passaggio Bomenia Corri Royce, Corri Royce, Corri Royce Che cazzo di, cazzo di merda di cross Vai a marcare, vai a marcare Sei un coglione, non vai a marcare Vai a marcarlo Marcalo Sulla fascia, abate Si gira, si volta, si rivolta Fa una trottola Cazzo Abate, quella cazzo di fascia maledetta No, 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 no No, destro, no, no, destro Oh, mamma mia Cazzo di merda Vaffanculo Sei un cazzino, pisci Dai, yeah Vabbè Swash Tiger E fallo, fallo su Swash Tiger Svallo su Swash Tiger Ma come minchia difendete Chiudi quella porta lì, per favore, va là Tensione ad Hazard Hazard, dai E non fa Cacca, calma Ma come cazzo fate Non mi piacciono mai i corner Maledetto Maledetto Maledetto, Clicci Maledetto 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 Vai, Mariano No, no, moia, troia Dumbia Il palamento Dumbia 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 Od�� Maledetto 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 Grazie a tutti.